Tipraland salai ma tong hai se. Watwi hwntwng, satung hwntwng, nobar hamya jesphano wngtwng, hapung hatai chwng bahar laiwi, chwng Greater Tipraland ni kok, kami kami, amchai amchai, nok nok chwng pirna bagwi, chwng chai nungya karwi, chini Tipra Motharok, chini Bubagra netritwo o, chini khorang kaisano norok thansa wngdi, thansani bisingono chini Greater Tipraland chwng tubunai, tubunai chwng swmai tangwi chwng ongkhorjak hai se. Abono rwgwino chwng kwbangma je jaga chwng thai kok sana sujuk mano, chwng a kokno sao hai se. Tiprasarok 60 theke 70 bosor romwi buini bosong bai thwngjakmang, thwngjakmang, sei CPM 25 theke 25 bosor thwnglangkha, tabuk amtwi haino BJP IPFT milwi chwngno thwngwi tongo hai se. Kwbangma Tipraland ni kok sawi, Tipraland ni kok sawi Tiprasano emotional khaiwi, sei Boromura theke Hathai Kotor theke kwbangma jaga chirkholom chirkhol laimang, borok 2018 o tini bongni aat jon MLA achukjak. Phiyaba norok saimana proyojon tongo, norok saibo mano hai se. Sei aat jon MLA ni bisingo khoroksa to chini aro phaiphikya borok mano Biswaketu Debbarma tei bad baki je tongnai rok. Tipraland ni kok kami kami amchai amchai chirikhok phano je jaga thangwi chirikhokna nango, je jaga thangwi Tipraland ni kok sana nango assembly thangwi, sei sara 4 bosoro sara 4 theke ni kok saliya, aro thumang thumang no par khe rwkha hai se. Tabuk IPFT ni obostha boro sogwi kha, sikla rokno oroi poroi khaiwi ri khuk rwkha, kobor khaikha, college pori tongmani, college adang madang khaikha, school adang madang khaikha, phiyaba Tipraland tabuk maya kho hai se. Tipraland to phano tabuk sajakliya. Taka bong IPFT party se dui dol wnglaiwi pirim poroi wnglaijak. Chini Maharaj no khe TTAADC ni CM wngdi hwnkha, sei MP wngdi hwnkha, sei 2018 Chief Minister wngdi, Deputy Chief Minister wngdi hwnkha. Phiya chini Bubagra sao, ang niji torna bagwiya, ang niji tai torna nangliya. Chini Tiprasano mwthangna nangnai, chini Tiprasano torna nangnai. Abono rwgwi bo tini CM bo wngya, bo MP bo wngya. Phiyaba kwbangma lubi leader tongo, nijini sartoni bagwi, nijini president wngna bagwi, nijini dopha, niji hano phalwi tini bong IPFT Tipraland kok sanai rok, tini dui tin tukra wngwi, tini pirim poroi wngjak hai se. Amorokno norok sini klai tabuk tei bukhuk song. Ekmatro Bubagra tongo, chini Bubagra simino khoroksa leader, bo chwngno thokai glak, nono ano thokai glak, chini dabi, chini ha chwng kiphilwi mana hwnkha khe, chwng tai kuno party himwi lab kwrwi kha, sudu ekmatro Tipra Mothani logi, chini Bubagrani logi chwng himwino, chini ha, chini dopha chwng rok khaimai tabuk tei bukhuk song.